من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورتل القرآن ترتيلا. باب التكبير. روى القلب ذكر الله، فاستسقي مقبلا ولا تعدو روض الذاكرين فتمحلا. وآثر عن الآثار مسرى عذبه، وما مثله للعبد حصنا وموئلا. ولا عمل أنجى له من عذابه غداة الجزاء من ذكره متقبلا. ومن شغل الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iri ɲa fo sin soobantey, iri ka sijira ra kaŋ ti ورتل القرآن ترتيلا. Sijira kaŋ ka araŋ se zaari kulu meehaw handu suubananta wo ra. Wo-ne nga no ti iri wane goray wayanta. Yaŋ ga iri ɲa fo siney, iri di hando go ga koy. Bifo ra kaŋ iri sintin, iri ne hando go ga furo nga ne, a sohõ hala hando iri du 10. Yaadin ga wo-ne da a cabe hay fo, a ga cabe kaŋ borey ma anniya haw, yawo a si cahã a ga batama naŋ iri se. A ga zuru hala manti moso, boro ma kookari hala a ga fatta, ma du ga zaama nda Irkoy subhanahu wa taala yarda, ma du ga du Irkoy taala humburkumay kaŋ ma ga Irkoy taala a na meehaw dake iri boŋ. Irkoy ne: كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Araŋ ma du ga te boro kaŋ ga hamburu Irkoy subhanahu wa taala. Yaadin ga boro ma si ta meehaw hando banda mana hamburu Irkoy subhanahu wa taala. Yaadin ga neewo me iri ɲa fo siney, iri ma kookari ga anniya haw, zama iri di jirbey go ga zuru hala a to jirbi 10. Amma haŋ kaŋ ga bine hasara, ni ga di lokaci fooyaŋ wo, sintina no borey ga anniya haw, day to ne kulu i ma taŋ ga fun. Hala jirbi 10 cine kulu boro fooyaŋ si ga cin ka naafiley do. I si ga, wo-ne wo manti kala musiiba no iri ɲa fo siney. Irkoy taala ma iri waafakandi. Hunkuna iri sijira mawduwo kaŋ iri ga sambu no ti haŋ kaŋ ga deeji Kuraana cawyaŋ, boro ma hanan a se. Boro ma hanan da ni ga ba ga Kuraana caw. Wo-ne nga no ti waŋ kaŋ ga hagu, waŋ kaŋ ga bisa, nga no ti boro ma hanan, ma arwala, ma ka ga Kuraana sambu ga caw. Ba day kaŋ hala boro kaŋ sinda arwala ga Kuraana caw ra si a caw, wo-ne wo alfagey, i gonda a ra care fo caraw. Amma day, i kulu ga waafaku kaŋ afdalu, waŋ kaŋ bisa i kulu marganta, nga no ti boro ma arwala ga a te. Zama boro kulu kaŋ arwala, a ka ga goro ga Irkoy subhanahu wa taala tira caw, la shakka boro wo-ne a ga bisa boro kaŋ na a caw a mana arwala. Ba day bora din mana te taali day, boro wo-ne ga bisa. Irkoy diya a sanno se kaŋ a ne: إني كرهت أن أذكر الله عز وجل إلا على طهارة، إلا على طهر. Irkoy diya sallama ga, a mana tu kala kaŋ a koy taymam ga to ga tu. A ne nga konna no nga ma Irkoy subhanahu wa taala filla kaŋ manti nda hananyaŋ boŋ. To, ni ga cabe kaŋ a ga boori gumo Irkoy zikiriyaŋ ra, boro ma te da hananyaŋ. Ba day kaŋ da boro mana te da hananyaŋ, za kaŋ Irkoy diya Aisha bangandi kaŋ يذكر الله على كل أحيانه. Alhaali kulu ra a ga Irkoy taala zikiri. Yajuz, a ga halal. Amma day akmalo, afdalo, nga no ti boro ma te da hananyaŋ. Wo-ne ladabi no kaŋ ga boori boro ma te. Zama da Irkoy te kaŋ boroyaŋ hadiisi ma ga i ga soola, mate kaŋ i ga filla fun Imam Malik ga, da a ga ba ga hadiisi caw. Muwatta din hala a ga a cawandi, kala a ma koy ga ɲumay, a ma bankaaray hannoyaŋ daŋ, a ma dugu daŋ, a ma turaare daŋ, a ma soola, a ma daŋ nga boŋo ra hayo boŋtobay, a ma haw jina a ma ka ga goro. I ma ne ifo se? A ma ne zama se Irkoy diya sanno no nga ga ba caw. Irkoy diya suubananta, a wane sanno no nga ga ba ga cawandi, yaadin ga doole nga ma soola a se. Yaadin ga da Irkoy te kaŋ Imam Malik yaŋ, annabi sanno i na a beerandi ga to ya-cine cine, yaadin ga Irkoy taala sanno min baabi awla. Yaadin ga Irkoy taala sanno kaŋ ti Alkur'an, a ma ga boro ma kookari ga soola a se, wo-ne, nga no ga hagu ga bisa afo kulu. Yaadin ga a ga hanse ga boori gumo, waati kaŋ ni ga ba ga caw, ni ma koy ga soola, ma ɲumay, ma arwala, ma ka ga goro, goray hanno, ma Kuraana daŋ ni jine, ga soobay ga te cawyaŋ ciine. Sufuray wo, i ga hantum ni se day no. Zama se ni na Kuraana beerandi, wo-ne ma ga ni sufura, Irkoy taala ga ni bana wo-din ma ga. Zama ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Irkoy addiina alaamey haray, boro kulu kaŋ n'i beerandi, wo-ne alaama no kaŋ ga cabe kaŋ bora gonda Irkoy taala humburkumay. Wo-din no a ga cabe, yaadin ga to boro ma Kuraana beerandi. Iri ma faham fa, iri mana ne danga boro kaŋ mana alwala da a caw, cawo mana te, la. A'a, danga afdalo no iri ne. Waŋ kaŋ ga bisa, ladab no boro ma te boro kaŋ ga soolu Kuraana cawo se. Ma hanan a se, hananyaŋ beero, hananyaŋ kayna kulu, a ma ka saba ni gonda hananyaŋ kulu. Kaŋ ti ni gonda alwala, ma Kuraana caw. Ma ka ga caw nda dukayaŋ nda lakkal kanay. A go hananyaŋo ra, boro ma te boro kaŋ ga kosi hala ba ni ga Kuraana caw. Wo-ne kulu hananyaŋo ra no a go. Danga ni ma kosi hala ni ga Kuraana caw. Kosiya iri ga a nango bay alsilaamataray ra hala manti moso. Kosiya gonda darza hala manti moso. Hala ba, ay ga miila kaŋ Imaamu San'ani no wala, kaŋ ga ne nga go ga kayfi boro se mate kaŋ hadiisi boobo ka. A ka haŋ kaŋ ga deeji nda kosi bakacaro ra. To, nga ga kayfi alsilaama se kaŋ si kosi, kaŋ si kula nda kosi. Mate kaŋ hadiisey ka nd'a, ay dinya adado kaŋ a ci. Mate kaŋ hadiisi boobey wo kulu ka kosi ra, i ma ne boro ne kaŋ si kosi, wo-ne, a ne a ga nga maamaacandi alsilaama ga kaŋ ga wo-ne wo dima te. Yaadin ga, kosi wo, a ga hanse ga boori. Alfagey filla nangu kaŋ i ga ba boro ma kosiyaŋ te, a go i ra Kuraana cawyaŋ do. Da boro ba Kuraana caw, boro ma kosi. Hadiisi go no kaŋ i filla ga fun Irkoy Diya ga Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Irkoy Diya, a ga ne kaŋ da bora kosi, iza tasawwaka ahadukum, da araŋ fo-fo kosi, summa qaama yaqra, waato ga a tun kay a go ga caw. Ni kosi no kulu ni go ga Kuraana caw, to, tafa bihil malak, malayka fo ga ka ga ni windi, malayka fo no ga ka ni jare ga soobay ga ni windi. Yastami'ul Qur'an, a ga hangan ni cawo se, kaŋ ni go ga caw, malayka ga soobay ga hangan ni se, malayka ga soobay ga hangan ni se. Hatta yaj'alu fahu ala fihi, kala a ma to nangu kaŋ malayka wo, a ga kande nga mayo, ni mayo tanjay. A ma nga mayo feeri, ni mayo tanjay. Kaŋ waato kaŋ ni na aaya caw, fala takhruju ayatun min fihi illa fi fil malak. Ni si aaya fo kulu ci kaŋ ga fatta ni meyo ra, kala malayka meyo ra no a go ga furo. Malayka kaŋ ga mo daŋ, sanni kulu, aaya kulu kaŋ ni go ga ci a meyo ra no a go ga furo. Ifo se? Koso din kaŋ ni te sabbay se. Zama kosi, a ga boori hala manti moso. A se no Irkoy Diya Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, i ga filla funa ga, mate kaŋ a ga kula nda kosi hala manti moso. Subay da a tun kay, wala ciini binde da a tun kay, hala a ga ba nga ma naafila, yashushu fahu bis-siwak no sahaabey ne. A ga nga mayo ziiri nda kosi. Za a tun kay, kosi no a ga sintin nd'a. Hala a ga alwala, ga koy nga naafila te. Yaadin ga i ga ba ciini boro tun boro ma kosi. Irkoy Diya Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da a ka ga fun kwaara, za a to ga furo nga windo ra, i na Aisha hã, ifo no a ga sintin nd'a? A ga furo nda kosi no. Za a furo, a ga kosi no, zama se a go ga ka nga wandey do. Kala da a kosi jina a ma furo ga ka. A ga kosi, a go ga furo ga ka nga wandey do, zama nga nda wandey ga faakaaray, ga salmahaaray, kala da a kosi jina, ga to ga a ma furo ga ka i do. Irkoy Diya Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, hadiisa kaŋ a si tugu iri kulu se, a ne, lawla an ashukka ala ummati, da manti kaŋ ay ma si koy sandandi ay wane al'umma ga, ay ma hari dake i boŋ kaŋ i ga ma tinay, la amartuhum bis-siwaki, doŋ kala ay m'i yaamar nda kosi, inda kulli sala, jingar kulu do. Doŋ waati kulu kaŋ i ga ba jingar kala i ma kosi. Waati kulu kaŋ i ga ba jingar kala i ma kosi. Zama se bora ga ba ga gundu se da Irkoy subhanahu wa ta'ala. Ni ga ba ga gundu se da Irkoy subhanahu wa ta'ala, a se no ni ga kosi. Riwaaya fo ra, inda kulli wudu, alwala kulu do. Waati kulu kaŋ boro ga ba ga alwala, i ga ba boro ma te boro kaŋ ga kosi. Ma te boro kaŋ ga kosi. Wane ka a yasa, wane ka a yasa. Jingar kulu do ma kosi. Yaadin no alwala kulu do ma kosi. A se no i ga ba da boro ga ba ga alwala, hala ni ga alwala, ma kosi jina. Jin kosi, ga to ga ni ma alwala. To, da ni go alwala din to me kosiyaŋo do, a sinda ma kambe daŋ ni meyo ra, a'a, hari day no ni ga daŋ ga zinji-zinji ga mun. Déjà ni kosi, hala ni ba ni sintin alwala. To, yaadin ga i ga ba nango cine mo, boro ma te mate, boro ma te boro kaŋ ga kosi. A go i ra, waati kaŋ ni ma ni meyo hawo bare, i ga ba boro ma kosi. To, yaadin afo se no a go i ra Kuraana cawyaŋ do. Kaŋ ni ga ba ga Irkoy Taala tira caw, to, a ga hanse ga boori gumo. A go hananyaŋ kubanta ga, boro ma te boro kaŋ ga kosi. Ma kosi, kosiyaŋo banda ma ka ga Irkoy Taala tira feeri, ga sintin ga caw. Ni deeney ga hanan, ni go ga caw. Kosi ga naŋ Irkoy Taala ma yadda boro ga. Irkoy Diya cabe kaŋ a ga me hanandi, a ga naŋ Irkoy Taala ma yadda mo koyo ga kaŋ ga a te. Yaadin ga, ni alwala, ni kosi, a ma ka saba ni na bankaaray hanno daŋ mo koyne. Ma daŋ bankaaray hanno ga ka goro Kuraana caw. Wane kulu soolayaŋ, Irkoy subhanahu wa taala tira suubananta se, tira kaŋ bisa tira fo kulu, tira kaŋ a cine fo si no. Yaadin ga wane mo manti kala ladabu no ɲa fo sinay, iri ma hanan Kuraana cawyaŋo se. Ne no iri ga gaayi kala da Irkoy subhanahu wa taala na caw suba, iri ma du mawdu fo kaŋ iri kande araŋ se iri sijira ra. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورتل القرآن ترتيلا. باب التكبير. روى القلب ذكر الله، فاستسقي مقبلا ولا تعدو روض الذاكرين فتمحلا. وآثر عن الآثار مسرات عذبه، وما مثله للعبد حصنا وموئلا. ولا عمل أنجى له من عذابه غداة الجزاء من ذكره متقبلا. ومن شغل